Hello tout le monde, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle micro-exploration. 24 heures de survie dans les bois. Je suis au milieu du Jura actuellement et l'idée c'est de passer la nuit sous la neige. Je suis parti un peu plus équipé que la dernière fois, puisque regardez, hop, juste derrière, la poulka c'est un traîneau nordique. Dans cette poulka, on a un tipi, un poêle à bois, et puis plein de bonnes choses pour passer la nuit. Aujourd'hui on a de la chance, il fait beau, le soleil est présent, mais normalement les températures vont descendre en dessous de zéro d'ici la fin de soirée. Et voilà, on va poser le tipi ici ce soir. L'idée c'est de commencer par tasser toute la neige, histoire de ne pas s'enfoncer quand on dormira, de pouvoir être bien confortable, et ensuite de monter le tipi tranquillement. Allez, c'est parti. C'est un peu redondant et chronophage comme activité, mais faut le faire, sinon on va le regretter ce soir. Avant de commencer de monter le campement et de monter le tipi, je voulais remercier Bivouac Location. C'est grâce à eux que je me suis procuré tout le matériel. Donc on a la tente, la poulka qui est juste derrière moi, le poêle à bois pour qu'on puisse se réchauffer ce soir. Je vous mettrai toutes les infos dans la description de la vidéo si vous souhaitez du coup vous prévoyez une micro-exploration ou partir à l'aventure le temps d'un week-end ou de quelques jours. N'hésitez pas à aller jeter un coup d'œil, il y a plein d'équipements. Que ce soit des sacs de couchage, de la tente, du tipi, plein de choses de très bonne qualité et qui permet du coup de partir à l'aventure sans potentiellement s'acheter son matériel si on l'utilise qu'une à deux fois par an. Bon, ça y est, le montage du tipi est terminé. Maintenant, l'objectif, c'est d'aller chercher du bois pour le poêle de ce soir. L'hiver, le soleil se couche tôt
Là il est un peu plus de 17 h. Si je veux pouvoir trouver un peu de bois avant la nuit, faut s'y mettre maintenant. Ça y est, je suis couché au fond du tipi. Il doit faire plus ou moins 0 degré à l'intérieur du tipi. Bon, je suis assez bien isolé de la neige. Il y a une couverture de survie, un tapis de sol isolant, plus après le tapis de sol et le sac de couchage. Et puis on se retrouve demain matin pour le réveil au lever du soleil. Hello tout le monde, ça y est, réveil sous la neige. Bon, vous avez vu mon équipement, je vous cache pas que la nuit a été assez fraîche. Je pense qu'on est descendu en dessous des 0 degrés, autour de -1, -2 peut-être. Mais hyper agréable, hyper bonne expérience. L'idée c'est que maintenant on va plier le campement tranquillement et puis se mettre en route. Ça y est, c'est la fin de cette micro-exploration, fin de cette nouvelle aventure. Je vous remercie à tous d'avoir regardé la vidéo. Nous de notre côté on va rentrer. Je remercie aussi ma copine de m'avoir accompagné pendant cette micro-exploration dans le froid et dans la neige. Oui, c'est moi le roi du royaume animal. Voilà, moi je vous souhaite une bonne journée, une bonne soirée. Et puis rendez-vous le mois prochain pour une bonne micro-exploration. En attendant, n'hésitez pas à vous abonner. On se retrouve dans les commentaires. Et puis voilà, gros bisous.